ar yn allan. Wedyn, Cwrdd chwarter teimlo beth yw'n rhaid Cymru yn hored yn y darn yn yr dyna ni wedyn o ran yn ystod yr wythnos, a dyna ni'n ymlaen i'r wythnos nesaf. Ac yn y bore, mi ferch ifanc yn ymwneud cael Ismail Richards yn y baten. Yma yn y ganolfan am beth, a wedyn bydd Alban chi yn yr Eglwys Wrthydystedd am Dynnu. Dyna o hynny, a wedyn mae gwrdd eglwys i fod ar 4 ar 15 o Orffennaf i gymeradwyo adroddiad y flwyddyn am Llynedd. A wedyn mae'n sy'n at gyfarfodydd i'n llaws wedi bwyo o wybodaeth am pwy sydd yma yn ystod i'n llaws, ond byddwn ni'n ar sy'n cyntaf Eglwys Wrthydystedd yn dweud yma am be a'r wsos wedyn a am y naw wedyn i'n diwedd yn Ynys Llaws. Ond yna fwy o wybodaeth yn maes o law. Yn gasgliad ar denu i Venezuela. A gwneud hynny gwneud gyda'i arian i India neu dros yn arian gyrru nesaf i gael cyfrannu at waith bwysig sy'n mynd ymlaen yn gyrru dau neu yn cwyno tan tywydd. Sgyn i sy'n Dyna fo, diolch i ti, Tudur. Jyst tanlinellu, mae o'n y coeliadau bod angladd Mair Evans, maes glas Dinas Powys, dydd Gwener nesa yn amlosgyfa y Bari am 3:00 y prynhawn. Ac yna diolch i Tudur am y cyhoeddiad, am y cwrdd eglwys. Mi fydda ni yn cyflwyno adroddiad 2025 i'r gynulleidfa yn y ddwy oedfa, ac yna hefyd, da ni chwilio am elusen 2026-27. A da ni'n agored i awgrymiadau. Felly, os da chi'n meddwl, sa'n dda, sa'n ni'n codi arian at yr elusen yna am y flwyddyn nesaf, mi fyddwn ni'n gallu cynnig nhw, ond rhowch yr awgrymiadau i Gwenda Lewis cyn y cyfarfod, fel yn bod ni'n gallu cael chydig o wybodaeth am yr elusen. A da ni'n croesawu pawb ohona chi, a da ni'n croesawu'r parchedu Gwynfod Thomas ata ni ar ymweliad, a gobeithio bydd o'n cael bendith o fod yn rhan o deulu Ebenezer fel hyn ar fore dydd Sul. Arno Jones, drosodd i ti. Bore da i chi, bore da. Peth cyntaf mae rhaid i mi ddweud, nid yn cartref i chi hwnnw. Dwi'n gwybod, ydych chi'n cofio'r pennill neu mae Duw yn llond pob lle? Beth am adroddi efo ni? Mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man, yn nesaf i wefe o bawb a thennau glan. Wrth law o hyd i'w wrando cri, nesau at Dduw sydd dda i mi. Dwi'n meddwl bod Alun yn mynd i bregethu ar weddi bore yma'n dweud. Ac o'n i ryw feddwl, chi'n bod yn aml iawn, mi rydyn ni'n gallu mynd trwy'r mosiwns, da ni'n gweddio, jyst roed yn pen i lawr. Ond yr allwedd i weddi di perthynas efo Duw ynde. Yn bod ni nid yn unig yn dweud beth sy'n yn calon ni wrth o fôn, bod yn clus ni'n agored i glywed be mae'r ysbryd yn ei ddweud wrtho ni hefyd. Felly, da ni'n mynd i ganu 2 gân rwan. Dwi'n meddwl bod chi'n gwybod distewch can mae presenoldeb Crist. A dwi eisiau ni jyst styried o ddifri beth da ni'n ei ddweud wrth ganu'r geiriau yma. Closio at Dduw. A wedyn mi weddiau a byddwn ni'n canu Ysbryd Glân Martin Geraint wedyn.
Distedd. Sorry? Ar yn eistedd, war eto. Di atgoffa fi ta 5 gwaith y bore ma'n barod, a dwi'n anghofio. Ganwn ni ar yn eistedd, ymdawelu, plosio a Dduw. Gans mae Cristau modern y satau ymdawelu o'r blaen di rwan ac yn cydnabod efo'n gilydd, wedi cyffesu efo'n gilydd dy fod ti fod yn bresennol ym mhob man. Mae ti ydy'r agosa at bob un ohono ni. Dyn ni'n gofyn I ti faddau ni bod ni'n aml iawn yn gallu anghofio hynny, bod ni'n gallu troi cefn arna ti. Hyd yn oed pan dyn ni mewn lle o addoliad yn bod ni'n gallu canu geiriau heb wir ystyried yr hyn dyn ni'n neud. Ond dyn ni'n gofyn I ti y bore yma, nid i'n helpio ni, bob un ohono ni, I glosio ata ti. Gan wybod y nyfnder yn calonau mae Duw cariad wyt ti. Does dim rhaid I ni ofni, dim ond parchedig ofn. Does dim rhaid I ni ddychryn. Oherwydd wyt ti arglwydd yn gwahodd ni, wyt ti yn awyddus i'n cofleidio ni. Wyt ti'n awyddus I faddau ni, yn pechodau. Wyt ti'n awyddus arglwydd I gael perthynas ddofn hefo ni. A dyn ni'n gofyn I ti, wneud i'n helpio ni y bore yma, I glosio ata ti, I fod yn agored i'r hyn I ti eisiau dweud wrthon ni. I fod yn barod I gael yn llenwi o'r newydd a'r ysbryd glân. Felly, dyn ni'n gofyn arglwydd wneud i'n helpio ni rwan wrth I ni wahodd yr ysbryd I symud yn ymplith ni.
i wneud hynny o wylod calon. I fod â chalonau agored a fwlgar yn wir ystyr y gair. Dewn atat dduw yr ysbryd. Mae'r pennill gyntaf wel, fe rhaid i ni gannu'r ail bennill ddwy waith. Chi'n cofio'r bennill gyntaf wrach? Dewn atat dduw'r ysbryd gwahoddwn i symud yn ein plith. Fy ngwendid dwi'n cydnabod, dibynnaf ar dawdurdod a sbwer ni. Chi'n cofio'r hynny? Ie? Dewn atat dduw'r ysbryd. Na i gannu'r bennill gyntaf. A wedyn. Dewn atat dduw'r ysbryd. Gwahoddwn ni symud. Gwahoddwn ni symud. Yn ein plith. Wendid dwi'n cydnabod. Fy ngwendid dwi'n cydnabod. Dibynnaf ar dawdurdod. A pwerdi. Ysbryd glân, tewani, gyfathnau, rhywun fi, ddefnyddiau i ddod â gogoniaeth sy'n enw i. Ddefnyddiau i ddod â gogoniaeth sy'n enw i. Amen. Diolch i ti Arfon, ac am yn hannog ni feddwl, peidiwch â mynd trwy fosiwns yn unig. Da ni yn gallu jyst dilyn patrymau, ond yn bod ni i addoli Duw byw. A bod Duw yn siarad hefo ni a dylanwadu arna ni drwy y gair a drwy yr ysbryd glân. Dwi eisiau rhannu yn y ddau o bethau hefo chi, wrth i ni fela. Dwi wedi sgwennu nhw lawr yn fama.
Y peth cynta ydy, oedd Tudur yn sôn bod cwrdd chwarter yn Horeb Pen y Daren. Dwi rioed wedi bod yn Pen y Daren. Mae o dydd Mercher nesa, hanner awr wedi 6. Mae eglwysi annibynwyr, mae eglwysi yr annibynwyr i gyd yn annibynnol. A da ni'n uniongyrchol atebol i Dduw drwy y gair. Ond da ni ddim yn ynysig, ac felly da ni'n rhan o undeb o eglwysi, ac ar y rhestr mae yna 350 o eglwysi yng Nghymru a Lloegr. Llawer ohonyn nhw'n eglwysi bregus, bychan, bach erbyn hyn. A mae'r undeb yn ynhelni at yn gilydd, fel bod ni'n gallu cydweithio ar faterion cenedlaethol byd eang i hyrwyddo teyrnas yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna 15 ardal a mae y terma wahanol, cwrdd chwarter da ni ddefnyddio am bob ardal. Oherwydd bod nhw'n cyfarfod pob chwarter blwyddyn, 3 mis. Ac felly, dydd Mercher yn Pen y Daren, mae cwrdd chwarter yn hardal ni, sydd yn ardal reit fawr erbyn hyn. A maen nhw'n gyfarfodydd agored i unrhyw un ddod iddyn nhw, i rannu ac i addoli ac i ddysgu. Dydd Mercher, un o'r pethau da ni angen ydy, da ni'n mynd â adnoddau cyfieithu ar y pryd angor hefo ni, ond da ni angen person i gyfieithu, i fod yn i Saesneg o Gymraeg, oherwydd yn yr ardal honno mae yna nifer, mae yna lot fawr o bobl di-Gymraeg yn yr eglwysi. Felly, meddyliwch am y peth, unai bod chi'n mynd i ddod, neu y bysach chi yn gallu cyfieithu. Wedyn, cais arall, da ni wedi cychwyn ffrindiau bach ar fore dydd Mawrth, yn arbennig yn ystod y tymor yr ysgol, a mae o wedi bod yn llwyddiannus. Y mwyaf da ni wedi cael o ofalwyr a plant bach man ydy 22 mewn un sesiwn sydd wedi bod yn wych, oherwydd bod ni'n trio mestyn allan at deuluoedd newydd hefo plant. A da ni angen un neu ddau o bobl i helpu yn achlysurol, fel bod llai o bwysau ar y tîm, ac os ydych chi'n gallu helpu ambell dro ar fore dydd Mawrth, mynwch air hefo y cydlynydd, Rachel Jones. Dio ddim y waith mawr unai bod yno yn ystod y sesiwn 8:30 tan 11, neu torri ffrwythau yn y gegin. Mi fysa hynny yn help. Meddyliwch am y peth, a mi fysa fo'n wych. Wedyn y peth ola y bore yma ydy Medi'r 6 nes i herioch i Sul dwytha bod ni'n mynd i ddysgu darn o'r Beibl ar yn cof. Ac felly dwi'n annog chi, Medi'r 6, Sul cynta yn ôl ar ôl mis Awst, bod ni'n mynd i gyd adrodd ar yn cof, a dwi'n hyderus bod rhan fwyaf yna chi, ond ni pawb yn gwybod Salm 23 ar eich cof. A nawn ni'n neud hyn unwaith y mis, bod ni'n dysgu darn bach o'r Beibl, a dwi am awgrymu arfon bod ni'n defnyddio Beibl William Morgan tro cynta, oherwydd yr arddull ieithyddol. A wedyn wrach na ni weld yn ystod y flwyddyn, na ni'n neud un darn bob mis, Sul cynta, na ni trio i weld sut mae Beibl.net yn sticio yn cof ni. Mae o wahanol, ond mae'r rhythma'n wahanol yn dydy. Felly dyna'r her, Medi, 6, 8 bore, dim twyllo, dim edrych ar eich telefons, yr arglwydd yw fy Migael, ni bydd eisiau arnaf. Dwi'n siŵr bod rhan fwyaf yna chi'n gwybod o bore yma. Ond bydd hwnna'n her newydd. Dyna fo mela am yr Sul. Darlleniad, am y tro ola bore yma, da ni'n mynd i Effesiaid 6 i holl arfogaeth Duw.
A nes i ddeud, da ni'n mynd i fynd yn bwyllog trwy'r rhain. Felly mae yna 8 sesiwn, 8 pregeth, 9. Dwi wedi rhifo nhw'n anghywir. Mae Tudur yn rhoi nhw ar y podlediad. Mae yna 9 pregeth wedi bod, felly am 3 mis, da ni wedi bod yn edrych ar Effesiaid 6. Felly ddarllenwn ni drwy y darn unwaith eto i atgoffa'n hunin cyn i ni ddod at yr arf olaf sydd gan Paul. Felly, dewch i ni gyd darllen, Beibl.net ydy hwn. Dyma'r peth olaf sydd i'w ddweud. Byddwch yn gryf a chael eich nerth gan yr arglwydd a'r pŵer aruthrol sydd ganddo fe. Mae Duw wedi paratoi arfwys i chi ei wisgo yn y frwydr. Byddwch chi'n gallu gwneud safiad yn erbyn triciau slei y diafol. Da ni ddim yn ymladd yn erbyn pobl, mae'n brwydr ni yn erbyn y bodau ysbrydol sy'n llywodraethu, sef yr awdurdodau a'r pwerau tywyll sy'n rheoli'r byd yma, y fyddin ysbrydol ddrwg yn y byd nefol. Felly, gwisgwch yr arfwisg mae Duw neu rhoi i chi, mwyn i chi ddal eich tir pan fydd pethau'n ddrwg a dal i sefyll ar ddiwedd y frwydr. Safwch gyda gwirionedd wedi rwymo fel belt am eich canol, cyfiawnder Duw yn llirig amdanoch, a'r brwdfrydedd i rannu'r newyddion da am heddwch gyda Duw yn esgidiau ar eich traed. Daliwch eich gafael yn harian ffydd bob amser, byddwch yn gallu diffodd seithau tanllyd yr un drwg gyda hi. Derbyniwch achubiaeth yn helmed a newyddion da Duw, sef cleddyf yr ysbryd yn arf yn eich llaw. A beth bynnag ddaw, gweddiwch bob amser fel mae'r ysbryd yn arwain. Cadwch yn effro a dal ati i weddio'n dair dros bobl Dduw i gyd. A gweddiwch drosto i hefyd. Gweddiwch y bydd Duw'n rhoi'r geiriau iawn i mi bob tro byddai'n agor fy ngheg, mwyn i mi rannu dirgelwch y newyddion da yn gwbl ddiofn. Llys genad y Meseia Iesu ydw i, mewn cadwyni am gyhoeddi ei neges. Gweddiwch y byddai'n dal ati i wneud hynny yn gwbl ddiofn, fel y dylwn i wneud. Felly, da ni wedi edrych drwy hwn yn gyson dros gyfnod o 3 mis. Ac o'n i'n dweud nawr ni'n gwneud dyw. Dwi wedi ailadrodd fy hun, fyddai'n ailadrodd fy hun bore yma, fel yn bod ni yn dysgu pethau sydd yn aros hefo ni. Weithiau, da ni'n frysiog hefo gair Duw, a da ni'n rhithro, da ni'n byw yn y byd o rithro yn dydan. Bod pethau'n fyr, bod pethau i'w cael, a da ni'n symud ymlaen, da chi bo? Maen nhw'n sôn am y doom scrolling ar yr ffôn, ar iPad, bod pobl yn doom, da chi bo, bod chi'n, a da chi'n colli'r gallu ganolbwyntio lle, oherwydd da chi'n cofio beth da chi wedi darllen neu i weld. Dow, yn bwyllog, da ni wedi mynd trwy y darn yma, mwyn i ni gofio rhai pethau mae'r Beibl yn ei dysgu ni. Y frwydr yn erbyn drygioni, mae yna bwera drwg sydd ar waith yn ymbyd ni ac yng nghalonnau pobl. A mae teyrnas Dduw, mae'r arglwydd yn sefyll yn erbyn y tywyllwch, a'r anghyfiawnder, a'r pechod, a'r creulondeb. A mae o wedi rhoi arfa i ni i sefyll yn y frwydr dros deyrnas wahanol iawn. Teyrnas cyfiawnder, teyrnas maddeuant, teyrnas gwirionedd ac achubiaeth yn yr arglwydd Iesu Grist. A dyma'r milwr Rhufeinig unwaith eto yn hatgoffa ni be mae Duw yn ei roi i ni. Gwregys
yn symbol o gyfiawnder. Yn Iesu Grist, da ni'n cael cyfiawnder. Yn Iesu Grist, da ni'n dysgu beth sydd yn gyfiawn ger bron Dduw ac yn y byd. Da ni'n gwisgo y belt. Llyrig gair newydd falle i chi dwy froneg yn yr hen gyfieithiad, y breastplate. A gwirionedd ydy hwn. A dyna'r peth pwysig, nid y llyrig, ond y gwirionedd. Gwirionedd gan Dduw, gwirionedd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dysgu beth sy'n bwysig a beth sy'n ddibwys. Dysgu sut mae Duw wedi'n caru ni gwirionedd. Esgidiau parodrwydd i rannu'r newyddion da am yr arglwydd Iesu. A mae'r byd, mae Cymru angen clywed am yr Iesu gymaint yn y dyddiau ni. Am berffeithrwydd i fywyd, am ei ddysgeidiaeth yn ei eiriau, am ei farwolaeth drostan ni ar y groes a'i atgyfodiad, bod ni'n barod hefo'n sgidiau i rannu newyddion da Iesu Grist. Tarian, a mae hwn di aros yn y meddwl i, gair Lladin am y darian fawr yma, o drws y drws. A bod o'n amddiffyn chi oddi wrth saethau tanllyd yr un drwg. Bod yr un drwg yn temptio ni, yn harwain ni oddi wrth Dduw, a da ni'n codi tarian ffydd. A mae'r ddim yn taro ni, ddim yn llosgu ni. Sil dwytha mi oeddan ni efo'r cleddyf yn dod. Cleddyf 2 finiog, hefo pig miniog ar y top, ac yn byr ydy'r cleddyf, oherwydd bod chi'n dalo tu ôl i'ch tarian. Safon hir, sa chi ddim yn gallu. A'r cleddyf ydy cleddyf yr ysbryd, sef gair Duw. Mae Duw yn siarad hefo ni, siarad hefo pobl drwy ei air. Fel bora yma, sgwn i be mae Duw yn dweud wrthach chi drwy ni edrych ar y darn hwn. Dyna chi 6 arf. Be di'r 7th? Dewch chi edrych ar y sgrin nesaf. Dyma fo'r 7th yn y fan yma. 7th arf mae Duw wedi rhoi i ni. Gwregys, llyrig, sgidia, tarian, helmed, cleddyf, gweddi. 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 Ac yn y darn olaf, paragraff yn Effesiaid 6, mae Paul yn dweud mwy am weddi na mae'n dweud am y arfa eraill. Ac felly mae'n pwysleisio pa mor bwysig ydy gweddi i bobl Iesu Grist. Yn y fan yma, sleid nesaf eto, da ni'n gweld, a beth bynnag ddaw, gweddiwch bob amser fel mae'r ysbryd yn arwain. Cadwch yn effro a dal ati i weddio'n dair dros bobl Dduw. Wedyn mae'r pwyslais wrth i ni fyw fel Cristnogion, wrth i ni fod yn gorff Crist ar weddio. Bod ni'n gweddio'n gyson, bod ni'n gweddio'n aml, bod ni'n gweddio fel cynulleidfa, bod ni'n gweddio fel eglwys, bod ni'n gweddio fel unigolion. Gweddio'n yr ysbryd, be mae Paul yn ei olygu yn y fan yma? Un o addewidion mae'r Iesu'n ei wneud ydy fod pob un sydd yn credu'n yr arglwydd Iesu yn derbyn yr ysbryd glân. Da chi'n cofio'r Iesu yn Ioan 16 adnod 7. Sgynnau'r adnod yma? O do, dwi wedi rhoi nhw. Yn dweud, ond credwch chi fi, mae o fantais i chi fy mod i mynd i ffwrdd cyn iddo fo gael ei groesoelio yn yr oruwch ystafell. Os gna i ddim mynd, bydd yr un sy'n sefyll gyda chi, yr eiriolwr yr ysbryd glân, ddim yn dod. Ond pan a fi, byddai'n ei anfon ata chi. Felly dyma Iesu'n dweud, ar ôl i mi adael, mi fyddai'n anfon yr ysbryd glân ata chi. A pan da ni'n credu'n Iesu Grist, rhodd i mi ydy'r ysbryd glân. Mae hyn yn cael ei ategu gan Pedr ar ddydd y Pentecost, Actau 2:38. Dyma Pedr yn ateb, rhaid i chi droi eich cefn ar eich pechod a chael eich bedyddio. Oedd o'n anerch y dorf fawr yn dweud.
bedyddio fel arwydd eich bod yn perthyn i Iesu y Meseia, a bod Duw yn maddau eich pechodau chi. Wedyn, byddwch chi'n derbyn yr ysbryd glân yn rhodd gan Dduw. Os da ni'n credu ac yn dilyn yr arglwydd Iesu, mae'r ysbryd glân yno ni. Mae yna ddirgelwch yn perthyn i hyn, ond dyma'r addewid, dyma mae'r gair yn ei ddweud. A fod yr ysbryd yn yn helpu ni i fod yn ddisgyblion Iesu. Da ni'n gwybod am y struggles, da ni'n gwybod yr hyn sydd yn digwydd yn y byd yma yn llawn anghyffrediniaeth. Mae'r ysbryd yno ni, yn ein nerthu, yn ein goleuo, yn ein sancteiddio a'n gwneud yn debycach i'r arglwydd Iesu. Mae'n siŵr na'r adnodau sydd yn taflu goleuni ar gweddiwch yn yr ysbryd ydy'r rhai o'r Rhufeiniaid ar y sleid nesaf yma. A Paul yn sgwennu eto, mae'n sôn bod yr ysbryd wedi roi i Gristnogion, ac mae'r ysbryd yn ein helpu ni hefyd yn ein cyflwr gwan presennol. Wyddon ni ddim yn iawn beth sy'n weddio, ond mae'r ysbryd ei hun yn gofyn ar ein rhan ni. Mae yntau'n gryddfan, dydy geiriau ddim yn ddigon, ond mae Duw yn gwybod beth sydd yng nghalon pawb, ac mae'n gwybod beth ydy bwriad yr ysbryd. Mae'r ysbryd yn gofyn i Dduw am y pethau mae Duw yn awyddus i'w rhoi i'w plant. Mae'r ysbryd yna ni drwy ffydd yn Iesu, a mae'r ysbryd yn helpu ni. Weithiau, da ni'n gwybod be wedi o. Da ni'n gwybod beth di testyn gweddi. Da ni'n gwybod sut i fynegu a dweud wrth Dduw yr hyn sydd ar yn calon ni. Ond mae'r ysbryd glân yn helpu ni, yn gweddio hefo ni. Ond y fwy na hynny, yn rhyfeddol, mae'r ysbryd yn gweddio ar yn rhan ni. Mae hwnna'n rhyfeddol yn dydi. Felly peidiwch byth a dweud, mae'n gweddio fi'n rybys. Dydw i ddim ddigon dad, sgynna i ddim yr iaith, na'r gystrawen, na'r eirfa. Hei, mae'r ysbryd glân yn mireinio sa'r gair de. Mireinio, yn gwella, yn harddu'ch yn geiriau gwael ni. Ger bron Duw. Oherwydd mae Duw yn gwybod. Felly y pwyslais gan Paul ydy gweddiwch yn gyson, gweddiwch yn aml, gweddiwch yn yr ysbryd. Pam? Pam bod ni'n gweddio? Oedd Arfon yn cychwyn yr oedfa. Mae Duw yn llond pob lle presennol yn bob man. Mae Duw yn gwybod beth sy'n digwydd. Mae o'n gwybod am echdoi, ddoe, heddiw, fori, trenydd, tradwy a'r dyfodol. Mae'n holl wybodus. Felly, pam bod angen i ni weddio? O gai awgrymu y bullet point yma. Mae Duw, mae'r arglwydd Iesu, mae gair Duw yn gofyn i ni weddio. Mae Duw yn gofyn i ni weddio. Gweddiwch, a mae enghreifftiau weddio. Yn ail, mae gweddi yn ffurf ar addoliad. Os di o weddi personol bach, saith weddi syml byr, neu gweddi mewn oedfa neu mewn cwrdd gweddi. Oherwydd wrth weddio, da ni'n cydnabod Duw a'i arglwyddiaeth. Da ni'n cydnabod bod ni'n dibynnu arno fo. Da ni'n diolch am ei waith achubol yn Iesu. A da ni'n gweddio bob amser yn enw Iesu Grist. Trydydd, mae gweddi'n adeiladu'n perthynas gyda'r arglwydd. Da ni'n siarad hefo fo. Da ni'n siarad hefo'n ffrindiau. Da ni'n ffonio'n teulu. Ydan. Da ni'n creu perthynas. Da ni'n gwneud yn siŵr bod yn cyfeillgarwch ni yn cryfhau. Ac felly mae gweddi gyda Duw. Pedwerydd, mae'n gweddi yn fynegiant o'n cariad at Dduw. Da ni'n caru ti arglwydd. Ac oherwydd hynny, da ni'n troi at ti mewn gweddi. Mae'n arwydd o'n cariad at yn gilydd, oherwydd yn bod ni'n gweddio dros yn gilydd. Dros bobl Ebeneser, dros ffrindiau. Mae'n arwydd o'n cariad ni tuag at yn cydlyn. Oherwydd da ni'n gweddio dros Gymru a phobl Cymru, a'r difreintiedig, a'r clawd, a'r digartref,
a Venezuela, a phobl sal, a phobl mewn profedigaeth. Oherwydd da ni'n eu caru nhw. A mae'r weddi yn arwydd o gariad at Dduw a cariad at yn gilydd a'n cyd-ddynion. A wyddwch chi be mae gweddi yn llesol i ni. Mae gweddi yn rhywbeth sydd yn iach i ni fel unigolion. Mae'n adnod yn does, bwrw dy faich ar yr arglwydd ac feith gynnal di. Da ni'n gallu mynd am diolch yn cyffes, yn beichia pethau sy'n gwasgu arna ni a'i cyflwyno nhw i'n tad nefol. A mae hynny'n helpu ni ymdopi a cwpio hefo bywyd. Gweddiwch, medda Paul. Dewn ni nôl yn y diwedd at ddarn bach arall, ond dwi'n meddwl dyla ni weddio hefo gilydd yn y gwasanaeth. Felly, da ni am weddio un peth ydy dros Venezuela. Mae gennau sleid y fama. Daeargryn Venezuela. Da ni'n gweld lle mae Venezuela. De America. Daeargryn 7.5 sy'n uchel ar yr Richter scale. 3,000 o farwolaethau wedi bod hyd yn hyn, 16,000 wedi colli cartrefi, 40,000 o bobl wedi cael colledion ac angen cymorth dyngarol. Felly, da ni'n cofio am bobl Venezuela, y rhai sydd wedi colli anwyliaid, y rhai sydd wedi colli cartrefi, a'r timau achub sy'n gwasanaethu mewn amgylchiadau anodd. Os yna rhywbeth arall da chi am rannu hefo ni bore yma, y dyla ni gofio yn yn gweddi gyhoeddus. Ardal Trelai. Iawn, na ni weddio. Os yna reswm penodol un o'n, ta? Do. Yn sicr, Trelai. Ydy. Un peth, rhywbeth arall? Sefyllfa'n Sudan. Ydy. Mae'n amlaf a casineb crefyddol yn Sudan yn does. Mae'n lot o Gristnogion wedi cael eu lladd a'i bygwth. Un peth arall. Pobl sy'n cael ei twyllo, yn cael ei sgamio, llawer o bobl yn cael ei arian. Diolch i ti dweud. Pobl sy'n cael eu twyllo, mae yna lot o dwyll allan yn fan'na, does? A pobl ddrwg yn cymryd mantais o bobl hŷn yn aml iawn, a phobl diniwed. Dewch i ni blygu pen ac weddio. Dad, mae'n hyfryd cael dysgu o dair di am weddi ac am bwysigrwydd gweddi. A'r anogaeth sydd i ni fel Cristnogion ac Eglwysi i weddio'n gyson ac yn dair ger dyfron di. A da ni'n ymateb y bore yma i ddysgeidiaeth Paul yn bod ni i ddyfal barhau mewn gweddi. Da ni ddim yn deall bob amser ddirgelion gweddi, a'r rhyfeddod fod yr ysbryd glân yn helpu ni yn gwendid. Nad oes na un weddi, hir neu byr, yn mynd yn fyddar i dy glustiau di. Ond fod yr ysbryd yn eiriol ar yn rhannu ger dyfron, yn gwella'n gweddiau ni i dy glustiau di. Ac felly o wythnos i wythnos, da ni yn gweddio yn hyderus, nid oherwydd yn bod ni'n heiddi dim, ond oherwydd yn bod ni'n gweddio'n enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Yn yr arglwydd Iesu mae heiddiant i ni ddod ger dyfron di. Oherwydd i fod o wedi agor y drws i berthynas ati, trwy y groes a'r atgyfodiad. Oherwydd i fod o heddiw yn arglwydd byw
buddugoliaethus. Ac felly dydy'r weddi gyhoeddus hon yn Ebenezer ddim yn ddiwerth nac yn ddi-fydd. A mi wyt ti yn dymuno yn bod ni yn gweddio yn aml, yn bersonol ac o fewn yr eglwys ger bron y gorsedd gras. Gad i ni weddio yn yr ysbryd, yn dysbryd di, yn nerth ac egni yr ysbryd glân. Gan fod yn hyderus fod gweddi yn waith pwysig ac yn gyfrwng arbennig i daddoli di, yn gyfrwng arbennig i dygaru di, yn gyfrwng arbennig i garu yn gilydd, i garu yn cydyn, yn gyfrwng arbennig arglwydd i ninnau i allu tyfu yn gryf yn yn ffydd. Oherwydd fe wyddos ti sut mae yn ffydd ni'n aml fel trai a llanw'r môr. Weithiau'n uchel, weithiau'n isel, weithiau'n gryf a weithiau'n wan. Ond mae gweddi yn cryfhau ni gogoniant i denw dyd ei hun. Fe weddiwn y bore yma dros y rhai sydd wedi colli anwyliaid trwy farwolaeth, gan ofyn y byddi di'n agos at y cyfryw rai. Fe weddiwn dros yn ffrindiau'n cyd aelodau sydd yn sal o wahanol afiechydon. Dwi'n siŵr bod rhai ohona ni'n meddwl am bobl arbennig y bore yma sydd yn dioddef o gyflyra iechyd corff a iechyd meddwl, ac fe ofyn nhw'n y byddi di'n agos atyn nhw, y byddi di'n cynnal yr rhai sydd yn gofalu ac yn gweini arnyn nhw. Fe weddiwn arglwydd dros yn gwaith gyda phlant a theuluoedd, a da ni angen gweledigaeth o sut y gallwn ni gyrraedd pobl o'r newydd hefo'r newyddion da am Iesu Grist. Da ni'n diolch am y tîm sydd wedi bod yn paratoi ar gyfer Llanllanast am ei brwdfrydedd a'i creadigrwydd. Da ni'n gofyn y byddi di'n dod â theuluoedd ac yn dod â phlant i fod yn rhan o'n bywyd ni fel eglwys, yn arbennig yn oedfa y bore fel hyn. Fe weddiwn dros ffrindiau bach sydd wedi bod yn llwyddiant ac am y teuluoedd sydd wedi dod i dreulio awr a hanner gyda'i gilydd ac i gael diddanwch a chyfle i ymlacio. Bendithiau'r gwaith ymhellach. Da ni diolch i ti am agor y llyfr ar ymweliadau a'r ysgolion. A'r ffordd unwaith eto, da ni'n cael rhannu y straeon a hanesion o'r Beibl. Fe gyflwynwn yn gwaith dyngarol yn y gornel glud a'r tîm cyson sydd yn gwneud gwaith o weini ar y bregus a'r anghennus yn ddinas Caerdydd. Da ni'n cofio heddiw yn bod ni'n casglu bwyd sych ar gyfer y digartref ac ymgeiswyr lloches. Gwna ni yn hael. Da ni'n cyflwyno hefyd y materion sydd wedi codi yn meddyliau ni. Fe weddiwn dros y bobl hynny sydd yn twyllo y byddi di'n atal i llaw nhw, dros y bobl sydd yn dioddef oherwydd llygredd a thwyll, y bydd adnoddau yn cael ei rhoi i atal twyll a chelwydd yn ein cymunedau ni. Da ni'n gweddio dros ardal Trelai yma yng Nghaerdydd. Ardal sydd yn ddifreintiedig, ardal lle mae yna gymaint o broblemau cymdeithasol, lle mae yna deuluoedd wedi chwalu, lle mae yna bobl yn byw yn afradlon fel mewn llawer o ardaloedd eraill. Da ni'n gweddio am adnoddau cymdeithasol i wella'r briwiau sydd yno. Bendithiau'r eglwysi a'r gwasanaethau cymunedol a llywodraeth a cyngor Caerdydd sydd yn ceisio gwella yr problemau cymdeithasol. Fe gofiwn hefyd y bore yma am y dioddefaint yn Venezuela. Da ni yn cydymdeimlo ar boblogaeth sydd wedi colli anwyliaid oherwydd
yr daeargryn erchyll. Da ni'n gweddio dros yr tima achub a'r ysbytau, y nyrsys, y meddygon, yr arbenigwyr, yn yr her fawr maen nhw'n ei wynebu. Ac yn gofyn y byddi di yn helpu'r gwaith hwnnw o ddangos cariad a chydymdeimlad o fewn gwlad Venezuela. Arglwydd Cliw yn gweddi, oherwydd yn bod ni'n gofyn yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Diolch i chi, dwi'n meddwl, na ni ganu can bach. Mae'r hanes tu ôl i'r gan yma yn ddiddorol. Oedd yr un sgwennodd i yn wreiddiol yn Saesneg, Matt Redman, yn mynd i eglwys lle roedden nhw, oedd yr addoliad yn ddiwiog, oedden nhw canuon, pawb yn dod at ei gilydd. Ac ddaren nhw sylweddoli hyd yn oed pan mae eglwys yn ddiwiog a bob peth cynulleidfa o'r a canu. Y gallwch chi fod yn un trwy'r mosiwr sydd. A ddaren nhw benderfynu peidio canu am fis neu rhywbeth, am gyfnod, mwyn canolbwyntio ar weddi a pherthynas efo Duw. Felly dyna, dwi'n gwybod byddwch chi di chofio hi. Byddwch chi'n cofio'r gan.
Annog i ti, annog i ti, Dofas y gaisydd yn hwyl ar geiriau, cyfan i ti, annog i ti, Iesu, o mama hyn a ma'n cofio weithiau, annog i ti, annog i ti, Iesu. Diolch Ymryd. Dwi'n meddwl bod cyfieithiad Cassi o'r geiriau yna'n ardderchog. Mae'r fersiwn Saesneg yn cychwyn when the music stops. A di Cassi ddim di cyfieithu'n llythrenol. Mae'n dweud, wedi dweud amen. A mae'r sgoffa ni dydy bod ni'n mynd yn ddyfnach na'r emyn, na'r gan wrth glodfori. Duw, ac i gloi ar y gyfres o bregethau ar Effesiaid 6. Mae yna jyst 3 pheth arall mae Paul yn dweud am gweddi. Mae'n dweud, gweddiwch trwy'r adeg, cadwch yn effro, mae hwnna'n bwysig, dydy, da ni'n mynd i gysgu. Cadwch yn effro yn y gwasanaeth, cadwch yn effro yn eich bywyd ysbrydol ac wrth ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. A dal ati i weddio. Daliwch ati. Peidiwch roi'r ffidil yn y to, peidiwch darfod, peidiwch i ofalon a phroblemau gymryd drosodd, peidiwch a gadael i ddifyrwch neu hamdden neu hobbies gymryd drosodd. Daliwch ati i weddio. A dyma'r profiad yr eglwys gynnar. Gynnar yn Actau 1, maen nhw'n dweud, yr oedd yr rhain oll yn dyfalbarhau yn unfryd mewn gweddi, ynghyd â rhai gwragedd a Mair, mam Iesu a chydau frodyr. Felly dyfalbarhad dal ati. Ac fe ddwedodd Paul yn syml wrth yr eglwys yn Thessalonica, daliwch ati weddio. Daliwch ati. Daliwch i weddio. Peidiwch â gollwng y ddisgyblaeth. Peidiwch â gorffen y berthynas hefo Duw. A da ni'n gofyn y cwestiwn, wel, ydy o'n bosib gweddio trwy'r adag ac yn ddi-stop? Ydy anagdi, ydy'r ateb? Fe ddwedodd Arfon yn gynt ar ddechrau'r oedfa, na byw mewn perthynas hefo Duw ydy gweddi mewn ffordd. Ac wrth i ni fyw'n bywyd, bod ni'n cynnwys Duw yn bob dydd, bob profiad, a weithiau da ni'n dweud gair wrtho fo, saes gweddi fer yn y gwaith, neu gyda'r teulu, neu anghanol problem. A gwrth i ni feddwl fel yna, bod Duw hefo ni ym mhob sefyllfa, adra, capal, gwaith, hamdden, da ni'n cynnwys gweddi yn mywyd bob dydd. A pan mae rhywbeth yn dod i'ch meddwl chi, gweddiwch, pan da chi'n teimlo'n flin at rhywun yn y ciw yn Tesco, gweddiwch, pan mae rhywun yn torri ar eich traws chi hefo scooter, batri, a da chi'n teimlo'n grandrych, gweddiwch, pan da chi'n fyr am mynedd tuag at y chwirion, gweddiwch. Hynny yw, mae gweddion di-stop, diolch yn golygu gweddion hir. Weithiau dwi'n meddwl, da ni'n telenegu dydwch ynglyn â John Wesley. Oedd yn codi am 4 o gloch bora ac yn gweddio am 2 awr. A da ni'n mynd, waw, dipyn o foi. Dydw i ddim yn gallu gwneud hynny. Dydw i ddim yn gallu codi am 4 o gloch bora i ddechrau, heb sôn am weddio am 2 awr. Mae Iesu'n dweud, peidiwch â pentyrru geiriau, dyma di'r peth od. Mae'n dweud, ti'n misio i gweddio fod yn rhy hir. Wrth gwrs oedd John Wesley yn cael ei ryddhau o falon bywyd oherwydd agwedda tuag at ferched sydd yn wahanol erbyn hyn. Ac oedd gwraig, oedd hi yn Santes, gwraig John Wesley, ond oedd o'n cymryd bob cyfrifoldeb fel tad ac edrych ar ôl y tŷ, oedd hi arno fo yn llwyr fel i fod o'n rhydd i wneud beth oedd o isio, neu be oedd o'n deimlo be oedd yr ysbryd yn ei arwain o. Felly peidiwch â teimlo'n euog oherwydd da chi'n mynd gweddio'n hir. Dyw yn dall, ond cadwch y berthynas i fynd. Yr ail beth o'r 3
Peth arall yw ein bod i weddio'n llawn amrywiaeth. Dal ati weddio'n dair dros bobl dduw i gyd. Dewch yn weld lle dwi wedi cael hwn. Dwi'n gorfod neidio i Bibl Cymraeg Newydd gyda dyfal barhad ym mhob math o ymbil dros y saint i gyd. Bob math o ymbil. Di gweddio ddim i fod yn boring ac yn ddiflas. Da ni'n gweddio mewn amgylchiadau, da ni'n gweddio dros bethau gwahanol, da ni ddim yn fformiwleic yn gweddio. Cos mae'r ysbryd dweud, gweddio am faddeuant heddiw, gweddio am drigarau fori, gweddio am weledigaeth diwrnod wedyn. Ac felly mae'n gweddio ni yn amrywio. A maddeuwch i mi fel arweinydd, mod i mynd mewn i rigola yn fy ngweddi ac yn dueddol o ddefnyddio yr un geiriau trwy'r adeg. Mae gweddi'n amrywio. A'r peth olaf ydy gweddi o eiriol. Eiriol ydy'r gair Cymraeg am weddio dros pobl eraill. Nid internship, beth ydy gweddi eiriol yn Saesneg? Intercede. Da iawn, Gwilym. Intercede. Eiriol dros bobl eraill. Gweddion dair dros bobl dduw i gyd. Felly mae yna bwyslais ar weddio dros gyd Gristnogion. Hwn yn aml ar dop y rhestr yn y frwydr fawr ar hyd a lled y byd. Dwi eisiau llongyfarch Rachel Jones oherwydd mae hi wedi cael ei gwneud pythefnos yn ôl yn llys genad Open Doors. Yng Nghymru ta, Prydain? Yng Nghymru. Ac felly bydd Rachel yn cynrychioli Open Doors ac yn rhannu gwybodaeth hefo ni. A mae wedi cael profiadau gwych yn ystod y 2 wythnos dwytha yma. Di ymweld â gwledydd, lle mae Cristnogion sy'n cael ei erlyd wedi dweud, newch chi weddio drosta ni. Neith pobl Ebenezer weddio drosta ni yn y wlad yma, da ni ddim yn ei henwi. Oherwydd da ni wirioneddol yn gwerthfawrogi eich gweddia. Wythnos dwytha mi oedd na gwrs fel llys genad, ac oedd hi wedi bod yn siarad hefo Cristion o Nigeria. A mae Cristnogion yn cael ei lladd yn Nigeria am wneud hyn ar fore dydd Sul. Maen nhw'n cael ei erlyd, mae hadeiladau nhw'n cael ei llosgi'r ddaear. Ac oedd y dyn o Nigeria yn dweud ei hanes oedd yn erchyll ac yn dweud, newch chi weddio drosta ni. Oherwydd mae da ni'n cael nerth ac ysbrydoliaeth drwy wybod fod Cristnogion ar hyd a lled y byd ac yng Nghymru ac yng Nghaerdydd yn gweddio drosta ni. Felly da ni'n gweddio dros bobl, mae Paul yn cynnwys ei hun yn y paragraff nesaf, gweddiwch drosta fi, oherwydd dwi'n wan, dwi'n bechadur, dwi'n methu, dwi'n ffeiledig. Gweddiwch dros arweinwyr Cristnogol o bob math, ar eglwysi, gweithwyr plant, gweithwyr teuluol, gweithwyr yn y gymuned. Mae eisiau ni weddio drostyn nhw, oherwydd mae Duw wedi dweud yn bod ni'n cael bendith a nerth drwy weddi. A fanna dwi'n cloi, a fyddai'n meddwl am Paul fel hen wariar. Chi'n defnyddio'r gair wariar yng Nghaerdydd, yn Sir Fôn, maen nhw'n dweud bod person ew. Dydyn, Janet? Mae o'n wariar, warrior mewn Saesneg. Oedd Paul yn y carchar a mi oedd creithia y frwydr arno fo yn feddyliol ac yn gorfforol. A mi oedd o'n ystod i fywyd o dystio a mynd rownd gwahanol ddinasoedd wedi gwisgo yr arfau yma amdano fo. Mi oedd wedi gwisgo gwirionedd, cyfiawnder, sgidia parodrwydd i rannu'r newyddion da, di dal tarian ffydd, wedi gwisgo helmed achubiaeth, wedi defnyddio cleddyf yr ysbryd sef y gair, ac wedi defnyddio gweddi. Oedd o'n wariar dros yr arglwydd Iesu Grist. A da ni diolch ar ddiwedd y gyfres yma
Bod Duw wedi darparu arfau ar ein cyfer ni fel Cristnogion yn y byd ac yng Nghymru yn 2026 i wneud ei waith ac i frwydro dros ei deyrnas ef yn erbyn teyrnas y tywyllwch. Felly, cymrwch y wregys, y llirig, yr esgidiau, y darian, yr helmed, y cleddyf a gweddi, a dawn ati i dystio fel pobl Iesu Grist. Mwyn i enw. Amen. A gai ddiolch i chi am eich amynedd. Dwi'n freintiedig fel gweinidog oherwydd mod i'n gallu rhedeg cyfres fel hyn. Chydig o weinidogion mewn eglwysi Cymraeg bellach sydd yn gwneud cyfres, oherwydd maen nhw'n weinidogion ar 4, 5, 7, 8, 9, 10 a mwy o gynulleid fawr. Ac felly, diolch yn bosib gwneud cyfresu. Fe ganwn ni yr emyn olaf. Yn tad teyrnasa. Ymlaen i'r frwydr.
Hei, mae yna banad ar ddiwedd y gwasanaeth. Aroswch chi gymdeithasu hefo ni. A diolch i chi am eich cwmni. Diolch i band, diolch i'r technegwyr sydd wedi bod yn gweithio yn ystod yr oedfa. Gawn ni rannu'r gras efo'n gilydd i gloi. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Dduw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni o'r awr